Betemu baru kitai ba video ke sekali tu. Selamat datai ngagai channel YouTube Panggau Libau. Sebedau kitai neruska video ke sekali tu, aku enggau senang ati minta ngagai kita semua nulung aku nekan like, subscribe enggau luchin mit ba baruh dia. Awakka kita enda tinggal info terbaru ari channel Panggau Libau. Ari subscribe kita nya nanda ke sukung kita ngagai channel tu. Terima kasih semua. Enjoy this video. Pengaruh. Sapa kitai Iban enda nemu enti disebut ke pengaruh. Lebih-lebih agi sida ke tuai. Rebak baru diatu engka enda nemu, bisi pan sida nya nemu mimit meh jangka aku. Nyadi ke sekali tu aku mai kitai bekenang ke senentang pengaruh bansa bukai, ukai pengaruh bansa kitai Dayak. Minta ampun ti nyema penerang aku tu legi bisi salah. Lalu nadai salah enti kita ke nemu nya legi bekunsi ke penemu kita ba baruh ba komen dia. Semar Mesem. Kala kita ninga penyanyi dandut indu ari Indun mai lagu ti betajuk Jarang Goyang. Tentu kala neh. Ba lagu nya, penyanyi nya bisi nyebut Semar Mesem ti deka dikena iya ngulihka sereta nundukka laki iya ketegal seduai iya jarang goyang. Kira ke pia meh cherita iya, aku enda mentu nemu tang nyebung apa. Pengaruh Semar Mesem tu iya nya pengaruh tauka jayau ilmu ti paling iya tinggi tingkat dewa ba Pulau Jawa. Lalu pengaruh tu mina bisi ba Pulau Jawa aja. Lalu asal utai tu pan asal ari menua Jawa. Bansa kitai Iban ka enda nemu pengaruh tu sereta enda kala ninga pengaruh Semar Mesem. Tang meh ba menua Indonesia endang sigi ari suba-suba orang din berebut deka ngulihka pengaruh tu tauka jayau Semar Mesem. Nyadi pengaruh Semar Mesem tu mayuh amai tuju guna iya enti baka jayau bukai ambi ke banding. Aku meri kita chunto mimit ambika kita faham. Jayau buluh pengerindu. Jayau buluh pengerindu tu semina diguna nuan ambika orang rindu begulai enggau nuan sereta selalu gawa ke nuan. Tang taja pia, jayau buluh pengerindu tu enda ulih dikena utai bukai. Tang meh, jayau semar mesem tu mayuh macham guna iya. Baka pengasih, penunduk, kena nuan ngulihka indu ke deka ati nuan tauka laki ke deka diambi nuan ke laki pan ulih. Jayau Semar Mesem tu mega tau nyadika pengebal ambi enda telih, iya mega tau dikena nuan ngubat orang ti sakit ambika tau gerai. Lalu Semar Mesem tu mega tau dikena nuan mediska orang. Jayau tu ulih ngidup, ulih mega munuh. Bepanggai ngagi nuan ke ngibun jayau. Dinga kita nya. Siti jayau ulih mayuh macham bengkah bansa guna iya. Kati ke tau baka nya deh. Nyelai dinga kitai, kumai kitai bula enti ninga orang nusi. Tang, amai nyadi laban ba menua Indonesia din suah udah diujika orang. Jayau semar mesem tu nadai ba dunya nyata. Enti nuan deka ngulihka jayau tu, nuan mesti betapa ku sida ke kala bulih jayau tu. Ngulihka jayau tu chukup pedis gi ari ngulihka jayau-jayau ti ke bukai. Nama kebuah pedis? Laban iya mayuh macham guna, nya kebuah iya pedis diulihka kitai. Enti enda nakal sereta enda kuat dinding bulu, sigi alah ayu sereta ulih mati tekala nya maya nuan betapa, pia ku sida ke nusi. Udah nuan bulih jayau tu, nuan mesti nitihka syarat sereta guna iya baru nuan ulih nguna iya. Baka puasa enda makai enda ngirup sepengelama 40 hari genap. Enggau bisi mega pantang ke bukai. Tang, enti nuan udah lepas ari penti tauka pantang nya tadi, dia nuan nyadi tuan baru ngagai Jayau Semar Mesem tu tadi, iya lalu ngasi udu enti dikena nuan. Jayau tu suah dikena orang bedagang ngambika laku lalu ngujungka nuan tau nyadi kaya raya. Jayau tu digaga baka keris, mina iya enda panjai baka keris amai. Pemesai jayau Semar Mesem tu semina dua inchi setengah aja lalu tubuh iya tadi diukir ngena tulisan Jawa enggau Arab. Bisi mega jayau tu ditemu orang ke nuntut digaga ari temaga bechampur enggau emas tulin. Enti dikena ngulihka indu, jayau tu meh lumur satu bisa agi ari jayau bukai. Lalu jayau tu mega ulih dikena nuan nabarka ati orang ke udah diulih nuan nya tadi enti nuan udah leju begulai enggau iya. Maya nuan ke ngibun jayau Semar Mesem tu tadi tauka ngibun keris Semar Mesem nya tadi, tuah ti bisi dalam idup nuan diatu deka betambah mayuh sereta manah agi ari ke udah. Sigi bisi-bisi aja utai ti manah sereta nguntungka nuan datai ba pengidup nuan setiap hari. Kengka ke diatu bedau ulih jayau-jayau bukai ngalahka pemisa jayau Semar Mesem tu. Laban dalam siti keris nya tadi ulih ngundang mayuh macham bansa jayau. Nya ke mai iya enda ulih dikalahka jayau bukai. Sema ke jaku, enti nuan bisi ngembuan jayau Semar Mesem tu, nuan bisi muka bisnis ke diri empu, bisnis nuan deka laku agi ari ngi orang bukai lalu kedai nuan deka dijaga pengaruh Semar Mesem tu ari penemu ti jai ba luar dia. Ti deka nguji kedai nuan anjung orang bukai nuju kedai nuan ambi ke bankrap. Sigi enda ulih tembus laban pagar pemisa jayau Semar Mesem tu jauh sepuluh kali lipat ganda bisa agi ari sereta ngasi agi ari jayau bukai sereta leka puchau sida manang tauka dukun. Tuah ke udah bisi ba dalam tubuh keris nya tadi nemu meri pengasih enggau tuah belimpah ruah sereta aura pemanis tingkat dewa paling tinggi ngagai nuan ke ngibun iya. Kala didinga aku ditusi ke siku kaban indun ke asal ari menua Jawa, enti orang ke ngibun jayau tu milih nuan nyadi target ke deka diulih iya, nuan enggau semengat idup nuan enggau ara tubuh nuan empu enda ulih nulak peminta jayau Semar Mesem tu lalu ati nuan automatik dikunchi iya terus ambi ke ati nuan enda ulih limpang ngagai ati orang bukai. Baka ni pen pemisa beliau dikena apai indai nuan narit nuan pulai baru sigi enda ulih ambi sida pulai. Laban, semengat enggau ati nuan udah ditanchang antu ke ngibun jayau Semar Mesem tu tadi ba dalam perut keris nya. Dinga kitai nya, empa pemisa jayau ke nadai kala didinga kitai ngelama tu. Ko kitai jayau ke dibun kitai meh paling bisa. Tang enda kitai nemu agi bisi jayau ke sepuluh kali ganda lipat pemisa iya ari enggi kitai. Aku kala ninga sereta berandau enggau bala sida ke bukai besebutka senentang penemu ti paling bisa tauka ilmu paling tinggi. Mayuh udah didinga aku sama magang saut sida munyi tu. Lumur satu bisa penemu tauka ilmu pemadu iya tinggi tingkat dewa iya nya ilmu bansa Dayak. Kedua, bansa Jawa. Lalu iya ketiga, bansa Bugis. Sapa enda nemu kitai bansa Dayak kering enggau pengaruh. Indah ke sida orang ribai din pan nemu kitai bansa Dayak idup enggau pengaruh. Bah, keti gaya neh enti kitai bulih tauka diberi asuh orang ngibun jayau tauka pengaruh Semar Mesem tu. Baka ni gaya kitai ngena iya deh. Tuju kita ngagai nama nya deh kaban. Tau tusi ke dia meh baka ni ke chara nuan ngena enti nyema nuan bulih jayau tu. Kada ke naka tu dulu kenang kitai baka ke sekali tuai menyadi semua bekenang ke senentang jayau tauka pengaruh Semar Mesem. Betemu baru kitai ba video ke bukai nyadi ba video ti ka datai aku deka nerang ke siti da agi pengaruh ti pemadu iya bisa asal ari menua Bugis iya nya Bayu Ambun.